Kuno kumene ndili ndi kumene amaphera ng'ombe slaughterhouse. Ena amakudziwa zoti kumene kumasamalira tawuni ndithu anthu akadya nyama zambiri zimakhala zaphedwa kuno. Koma kodi munadzifunsako kuti amene amagwira ntchito yedi yokupha ng'ombezo kapena yokupha mbuzizo amagwira ntchito imeneyi motani? Awa ndi mafunso amene ine ndali nawo. Ndakutengerani munthu amene wakhala akupha ng'ombe ndipo imeneyi ndi ntchito yake. Ine ndisongana ndi Siliya, tifuna timve kuti kodi ntchito imeneyi chimachitika ndi chani. Ndikulandireni bambo wanga. Inu dzina lija ndi ndani komanso kumudzi nkuti? Ine dzina langa ndine Sheikh Mdala, kumudzi wathu ndi kumayani mmodzi mwali ungatu. Sheikh Mdala, inu ndi amene mmagwira ntchito yokupha ng'ombe kuno? Yokupha ng'ombe pano pabwemba sota. Mudayamba liti ntchito imeneyi? Namba 2013. 2013 pano. Mwakhala ndithu kaulendo kakatali. Hayi zaka ndithu. Zaka zingapo zimenezi? Inde. Inu ntchito imeneyi munkakhala mukuyilingalira kapena munangokumana nayo? Ntchito ndinangokumana nayo. Ine ntchito yanga imene ndaphunzira yanga ya hotela. Nili nkati mwa hotela muja ndiye adadzandipeza akuluakulu akumzikiti kumene tinkapemphera kumbafi kufowezi uko. Ngaona ati pepani ife tsano kwatitalikira motilandirako ntchito iyi. Ndiye kwanje wandamba kwaphera ng'ombe 1990? Ine sanabadwe. Namba kwaphera ng'ombe pamene kucha. Basi tu pamene yakuluakuluwa kuno kubwemba ukakhala kuti kodi storage kuja kuli holiday. Ndiye amatenga ng'ombe zawo zonse zimapita kwanjewa. Ndiye amakaphera kumene kuchako. Ndiye atafunafuna malo oti yonso aziphera ng'ombe ngati kuno kubwemba. Kupatuka kukoti storage nkudzamanganya malo ngati ano. Pamene adafufusa kuti nanga munthu otakhuza kuti kugwira ntchito ni kuti ali kumatika mtengeshe uja amene amatiphera kwanjewa uja ndi pamene adanitengera ine kumene kuja kunifikitsa malo ano nkuyamba kwagwira ntchitoyi. Anakutenga ndi experience kuchokera 1990 mpaka pano mukupha ng'ombe. Munachita kuphunzira zimenezi kapena bwanji? Nditu chaota. Ndi luso limene likuti tu lidali kuti chaota adanguti iwe takhandi luso ili. So siwina aliyesa amene akupha ng'ombe ndi anthu apadera? Padera special. Tandifotokozerani chimafunika ndi chani kuti ukhale ndi ukadaulo ngati kuti uphunzire kuti uzitha kuzinga ng'ombe? Mantha uyoyambire uphunzire maduwa amene amafunika pozinga ng'ombe. Mantha uchotsepo ukakhala kuti mantha ulibe ntchito iyo ukhoza kuyigwira popanda zovuta iliyonse. Koma ukakhala ndi mantha ndiyoti chinthu chija chikhoza kukupweteka nthawi iliyonse kuti uli ndi mantha. Koma ukalimba mtima china chilichonse chimakhala chionera simple. Mwakamba za kuchotsa mantha komanso maduwa. Tafotokozani maduwa awa ndi chani kwenikweni kuti timvetsetse bwinobwino pamenepo? Maduwa bismillah Allahu akbar. Mukamapha ng'ombe iliyo simafunika munene zimenezi? Tinene zimenezi. Tabwerezanso. Bismillah Allahu akbar. Kutanthauza kuti chani pamenepo? Kutanthauza kuti chinthu ichi chikhale choyeretsedwa. Ndiye kuti chimene chimasiyanitsa inuyo opha ng'ombe amene tili ngati ma professional ndi munthu ngati ine mwina ntangoti mwina ndikufuna kukapha ng'ombe ndi zinthu ziwiri zimenezi kuti kuchotsa mantha komanso maduwa. Ngati inuyo munthu wamba sizingatheke. Nchifukwa chani okupha ng'ombe amayenera kukhala shehe makamaka? Malingana mmene lamulo lidakhazikitsidwa ndi the whole dziko lonse. Ndipo South Africa kapeza shehe. Ku America kaya kuti malamulo ake ndi shehe ayenera kugwira ntchito imeneyi. Ndiye kuti mkatikati mwa ushehemu mumaphunzitsidwanso kuti muzikapanga zimenezi? Kuyambira 1990 mpaka pano mukugwira ntchito imeneyi. Kungoganiza mungakhala kuti mwapha ng'ombe zochuluka zingati? Zimenezo zonse ndiye singathe. Ndifuna mungoganiza kuti
1000 zachepa kwambiri. 1000 miezi itatu miezi kabisa. Anthu ena kuti angoona lo magazi achiweto amakhala ndi mantha. Inu masiku anoyambirira zina ali bwanji? Palibe sojena chilichonse. Olo utitimuka kulota maloto aite. Kodi pokupha ng'ombe penipeni pacha chimachitika ndi chani? Mutandifotokozera dongosolo lonse chimachitika ndi chani mukati ng'ombe yafika mpaka neniyo kuizinga chimachitika ndi chani? Apa chimachitika nchoti amaikola ng'ombe ija ndakaikola chingwe nkhondo imatabwera patengati apa neni matenga mpeni wanga si 40 yayi matenga mpeni wanga kubaya apa pamwamba pamukuba apa okay mabona meneko tima ibayo mimi ngapo ta imagwa basi ngadabola kusika fwa umoyo wa chinthuja uli apapo ola umoyo wa munthu uli apapo uyadola nthemba ndiye kuti mwadola yonse stiki ndi nthemba ndi udafika uko akuti umoyo wa munthu uli apa chimodzimodzi ng'ombe ngakhale chachikulu chimene yini mpeni wake ndi umoyo mumangojizungulira basi basi ngoti chokha basi basi zinachitikako kuti mwayipanga pamene pacha keche osagwa sizingatheke she sizingatheke ingadakhala kuti munabwera chabwino chakumasana kapena chakummawa kudya nthawi imene timapang'ombe kunabwera mwabva ntapang'ombe zokwana olo 50 chakuti tsiku limodzi lero lino ng'ombe 50 chakuti lero lino tapa mukadakhala kuti munabwera nthawi imeneyo ndiye mukadaona kuti wakuluakuluwa ntchito damata mukati mwapha ng'ombe zambiri kwambiri pa tsiku kapena mwina mu ntchito yanu yonse zidali ng'ombe zingati? zimatengera ndi maoda amene abwerera zimatengera maoda. Ndi mmene tikuchitira kucheza ndi Sheikh Mdala amene amapha ng'ombe. Iwo akhala kupha ng'ombe kuyambira 1990 ine ndisanabadwe iwo akupha ng'ombe. Tikupitirira kucheza ndi Sheikh Mdala amene amagwira ntchito yopha ng'ombe kuno. Tufuna timve zambiri tisamangodya nyamazi koma tidziwe kuti amene amagwira ntchito imene amayigwira motani. Kuyambira nthawi imene munayamba kupha ng'ombe Sheikh, luso lanu lokupha ng'ombe lakhali kusintha kuti mwina poyamba maphera mwakuti kenako matere pano zinthu zikamapita zukula zimakhala zusinthaso. Pakhala pali kusintha kwina kulikonse? Ayi pali. Luso lake lomwelo basi. Okay. Zundichititsa chidwi kwambiri. Mukati mukupha ng'ombe mumapemphera amene munapempherera muja. Kupanda kutero chingachitike ncha? Chibudu. Chibudu? Mutanthauza chani mukati chibudu? Mutanthauza chani? Chilibe pemphero, chilibe madula. Zotsatira zake zimachitika ndi chani? Asi chimene chocho sichikhudzana ni munthu yayi. Okay. Ndichi makanga kuti wazingaide Kristu. Mene sali ololedwa kuti akosa kuseka chintucho. Kodite kuti muli ndi chilolezo choti mashehe okha mwina zosayinira nanso? Ndi ndi ID. Ochera uchokera Blantyre. Oti awa ndiye nchito awovomerezeka ntchito yange nditi ndi imeneyo. 1990 mpaka pano muli ndalama mmenemwe? Muli ndalama kwambiri? Basi bora ujasiri. Sheikh rumufuna muli na mizi. Mwakamba plot mmeneko. Sheikh mwakamba kuti muli ndi ma ID amene amakuvomerezani kupha zinyama. Kodi mukamapha maphaso ngati mbuzi, nkhuku, kaziweto zina zimenezi zimachitika? Zimachitika. Mapemphero ake so amakhala ofanana? Ntchito kuti imatokhala ndi field mayankhulo. Tinchole Allah. Pakupha chinthu icho. Lamulo lake ndi lamulo lake ndi limene. Ntchito imakhala ndi field yosiyana-siyana. Ino mataso kukuita nani kuti ukutiyeni mukaphe ng'ombe? Zimatheka. Potengana ni luso limene adaona wina kuti tikatenga amene aja chinthu chathu chikafa musazunzika. Ndiye kuti alipo ena akhoza kupha ng'ombe koma mozunzika.
wina ndi dolo kuti yolo 40 ambapo futi siyamba ya ai munaona kumene amaphera mfuti ndikuti siyambako share kudzita mandira pakuti yo futi siyambako kumene amaphera zinyama nene maphera ineyo zinyama ng'ombe wafuti akhoza kukhala yapo akhoza kupha imodzi pamene azimaliza iye kupha imodzi ija ndiyoti ine mwina ineyo ndiyoti nagwetsapo mwina 4 aya munama notsimikizirani chimakusiyanitsa nenuyo mpiyani manja luso manjano munatemera che munatemera kamera sindatemere koma chaona basi adanti basi luso lakwa ndilemene lili kugwira ntchito etu ena amakamba kuti mumatha kuphera so hamala ndizoona ayi mbodza zebe limene kapena kuti anthu ena amatopera hamala ayi sinaone hamala umuntu sungaphera ng'ombe hamala ndiyoti niko miti kumene koko koma malo oyera ngatano zimene zisingachitika olopisi ndipo sizingatheka so ayipha more than hamala nimpeni basi ta wala karabula ndifuna ndidziwe zinachitikako kuti mwina akuitana ndi kwina kwake mukaphe ng'ombe ena amati ng'ombe zotsirika zimakanika kupheka sizinachitika kuti nesi sinaonekere zimenezozo utakuti yakanika kuti yotsirika kwa ine yotsirika kulibe imene ngati yalepedwa kuti ikhale nyama imene ni nyama basi nditu mundipatsa chidwi kwambiri fwa mmene mukudzira badilira kuti tikangotere zimakhala zinthu zatheka okay kwambiri kwake nkhani yabwino alipo anthu akamaona ntchito zosiyanasiyana mwina ngati yanuzi amazinyazitsa kuti ayi zimenezi si ntchito mwina ine uthenga wanu kwa anthu ngati amenewa ungakhale otani ndiye kuti imasowa ntchito iwo koma atati ayipeza kuti ntchito ndi iyi pamalo pano akhoza kuyigwira manipesa milipo kweli mwanga ngati ine sindingayinyazitse yayi moti pano mumaphunzitsa so anthu ena kuti ine ntchito yanga ndimene alipo ndithu anyamata amene ndimawuza kuti ngati ine nachedwa athandizeni anthu nkamabwera ine ndiyoti ntchito anthu ena athandizike mwaphunzitsa noke napano palibe ng'ombe amene mdapatsa nambalayi naphunzitseni ndachita kuyitanitsa ine kuti apepani munifune anthu awiri kuti ndikhoza kumakhala nawo chifukwa chonena kuti mwina kudera kumene ndimakhala ukhoza kuchitika maliro nipezeka kuti kumalo koja sidakhale nawo kapena nkhoza kupezeka kuti ndi uthenga wakumudzi nipezeka kuti kumene koja sindafike ndiye munifunire mwina wachiwiri kuti kuchitika maliro kwathu ine niyenera kuti ndizipita kudera kumene ndimakhala kuchitika maliro niyenera kukhalapo kuti ndionekere pachisoni paja mzanga wina apitirize ntchito apapo nimene ndafunira wachiwiri kuti ndikhala awiri ndamuphunzitsa simupanga chisoni yayi mukamapha nyama nyama ena maliro munthu opha ng'ombe asangaonese vuto kumuzinga munthu amene ndiye kuti munayambana okay ni munthuyo iniyo lofuna kosama kuyambana ni mathawa munthu akaniyambana ni mathawa foni madzazona kuti ndende iyi ni manguzi tawa ndineyo kuti ine kuti ndikhalitse padziko lapasi lino ofunika uye ni mthawa ndiye ndimamuthawa munthuja osati umuthawa kuti mantha ayayi kapena kumuopa iyayi koma kudziteteza iweyo fa kumene kuja simalo abwino inuyo she muli ndi kuthekera kudziwa kuti nyama iyi sanaphe munthu amene ali ndi halali kapenayo kukhudzana ndi mmene zimakhaliratu nimatha kudziwa kwambiri kwakeso mumadziwa bwanji mumadziwa bwanji mazingidwe zimasiyana morani kwenikweni ndikufuna mufotokoze mumasuka zimasiyana morani enako zingakuja kankhwiko aka mwina akhoza kuidulira mkatikati mwa nkhwiko umumu timadzazoni kuti imene iyi sidazingidwe bwino koma aka kayenera kuti kakhalire uku ndikuti uzingire chapano umene ndi ukadaulo umene munaphunzira experience yanu ndi imene yokupha nyama
ndemwe ati simukumbuye kuti mukhoza khala kuti munapha nyama zochuluka bwana sindingakwanitse koma tangu kungoganiza kuti zinadutsa 5000 kuchepa kuchepa kutali 5000 1990 5000 mamiliyoni kamene nkuteka ari nyama imene ino ndine pena pake tinajako anacheka kuzinga ndishewa kumapatsa ulemu mukakumana nawo town ineyo nimambira kwanjewa kuja nthawi zina mawu muja kwanjewa kuli mabusha atatu kumene kuja imapera kumene kuja kwapera nkumakwera kunoko potengerana ni ID yanga ya Harare department ndekuti ena ID yawo imalola kupanga zochepa ndiwena maiti awalili nde mukati mwapha ng'ombe mumalipidwa pa mwezi kapena umakhala pa ng'ombe iliyonse mwina mukapha ng'ombe imodzi ndalama zake mwakuti unokuwa tikiti nditu 1 to 30 ukatha mwezi kutilipira zatuso kumakaja pa nyumba anthu ena amataka pa chiweto safuna sokudya inuyo mumatha kupha ng'ombe ndikudyaso ndikugula apopo kumakaja ku nyumba palibe sokutona ndapandeka imene mawu anu ndiotani wina pamene tikupita kumapeto kwakucheza kwathu kwa wina aliyense amene akutionera pa ntchito imene mmachita mwina ena sadziwa kuti kuli ntchito ngati imeneyi mawu anu ndiotani mawu anga ineyo silingalankhule ambiri mawu ya ineyo anena kuti ukudzana ndi dera ngati lathu lino malamulo a ntchito iyi masiku anowa wina aliyense nyama ikapezeka pa buchara aliyense amadziwa kuti inakumana ndi Isilamu ndi amene wazinga nyama zasiyana kalelija kunali chisawala koma panopa masolo maeriamu maso ali nawo kuti zochokera kuti zopita kuti angasida chiluka mitundu ndiye mitundu mmene mujamu aliyense akudziwa zoona kuti awa nyama imachokera kwakuti awa nyama imachokera kwakuti ndiye mawu yomaliza ine ndamene mmene ndimene ndachezera ndi Sheikh Mdala kuno kubwemba amene amagwira ntchito yozinga ng'ombe taphunzira kuti iwowa amazinga ng'ombe ndipo luso lawo ndilabwino kuposa ingakhale mfuti ndengati muli ndi ng'ombe simufunikira mfuti mungofunikira Sheikh Mdala abwere adzagwire ntchito yotamandika kuchokera kuno kubwemba ndine Songanani Siria pitizani kuonera kanemo wa Zodiac.